Yeşil Doğa programı ile yine karşınızdayız. Bugün güzel bir hikaye ekrana getireceğiz. Ağaç yaşayan bir malzeme. Gerçekten benim de çok sevdiğim bir konu marangozluk. Bu kütükleri sanat eserine çeviren bir çiftin hikayesini ekrana taşımak istiyorum. Aslında daha önce vegan tarım yapmaya çalışmışlar. Şehirde şanslarını denemişler. Şehirden köye kaçmışlar. Derken ağaçla tanışmışlar. Makineler almışlar ve kendilerine yeni bir iş imkanı yaratmışlar. Gerçekten güzel bir hikayeleri var. Onların hikayesini ekrana taşımaya çalışacağım. Yeşil Doğa, Cumartesi 11.30'da.